tulebki valusid uurida. Aga enam selle pärast ei ole siis seal nii suur välja uurid, ma arvan. Ja Eesti energia oleks võinud parem selle õlitootmise asemel koos ungarlastega osaleda mõne Iraagi õlivälja erastamisel. Siis oleks Eesti kõrbesadalasse valistamisel oleks siis mingi tugunegi mõte olnud. Ja nüüd on need ungarlased saavad seal mõned viid õli, et siin pigista seda kivikest. Nagu lähtse komale. See on nüüd... Kus juures veel on selline huvitav asi, et selle Eesti energiast räägitakse nagu mingis, ma ei tea kus kohas, taevast alla sadanud meteoriidist. See on tegelikult Eesti riigi enda poolt loodud, Eesti riigi arvekomandiks on kõik Eesti energia aktsiad. Kui Eesti riik ise endaga toimib, ei kui seda ühegi teise firmaga ka toimib, kes siis Eestis niimoodi nagu toimetab. No tegelikult, kui me räägime sellest mingi liberaliseerimise tagavaadust, kui üks sest nagu hakkas huvi tekkima sellise ajaloolise põhjuste vahel, siis neid Saksamaa tuleb just välja seda, et tegelikult need suured energiavõtted, Saksamaal on neli suurt ja monopoolset vertikaalselt integreeritud ettevõtted erinevates regioonides, siis tegelikult see ühes põhjuses toodi just nimelt seda, et need riiklikud energiaettevõtted on lihtsalt nii mõjuvõimsed, et nad on ka nii-öelda poliitilisest ladikust juba mõjuvõimsedele nagu dikteerivad, milline see energiapoliitika peaks olema. Mõned mõttes nagu kasvati üle ja see tõttu siis, et nii-öelda lõhkuda nende seda mõjuvõimust, siis alustati selle suure hurraaga nii-öelda liberaliseerimisega, et nagu leid mingil määral nagu mõrge. Kuidas ma saan lõhkuda seda, kes on minust seal üleval olnud? Sa saad ka alla tema toksad. See kukub vähe mulle siis. No ja see väga juhtus. Ja kui ma nüüd juhan mingi peamiste järjedustele, siis ongi see, et jah, lühiajalist perspektiivist meil hinnad tõusid 40%. Mis ei välisi seda, et pikaajalist perspektiivist tegelikult meil see elektrikud on odavamud kätte. Ja see perspektiiv, ma pakun välja, et see on 10-20 aastat. Tegelikult siis me saame summa summarum välja tulla selle, et meil on liberaliseeritud turutingimustes on nii tegelikult odavam kui see, kui me oleksime sõgi isoleeritud saareke ja tegeleksime ise nii-öelda oma tootmisega, tootmise ja tarvimise ja tasakaalus hoidmisega. Aga see protsess on väga pikaajaline, on erinevate liikmesriikide kogemused kinnitanud seda, et need asjad ei sünni üle, ei ole nii, et ma avan turu ja hind langeb. Ei, sa pead ikkagi väga reaalselt tegema väga palju jõupingutusi selleks, et tekiks turul reaalne konkurents, mille tulemusena siis see hind võiks hakata langema. Aga siin ikka tuleb väga selle kurva küsimuse juurde. Kuna Eestis on elektri hind Euroopa Liiduks olemas, kuidas siia saada siis kedagi tootma, et selle hinnad? No näiteks praegu on ju ikkagi see, et kuna meil juba hind väga kompeesilt ühtsustub Põhjamaade turuga, siis ja praegu on väga selge suund, vähemalt mulle tundus kohalisus jätkata, annud reformijärjekonna juhtimisel. Et tuumajaama planeeritakse, siis ütleme, kui see tuumajaama planeeritakse Eesti Energia kontserni väljapool, et see Eesti Energia kontsernist väljapool, siis võib tekida juba konkurents. Tuumajaam, kui see Eestisse tuleb, siis Eesti Energia, noh, ma ei tea, mis selle siis tähendab tuumajaama normaalne selline tuumajaama võimsus. Noh, mina nagu niimoodi isegi siin üks imelikust Araabia riigist päris üliõpilane, kellega tutus Prantsusmaa. Tuumaenergeetikat ja oli suvel mõõdada Euroopa Liitu ringel. Ja siis selle oli väga lihtne, et kaks kuskil 800 blokki, 800 on Eesti suve tarvimine. Kus see on Eesti? Ei ole talvetarvimine ikka. Tähendab, see 2000 megavatti on talvine. Talvine, aga 800 on kuskil niimoodi on suvi. Sellel on juba suve Eesti energia töötanud. Ja mingi konkurentsi seal üldse on kellega tekkida ei saa. Jaa, aga alternatiivid, mis oleks ratsionaalsemad, kui ikkagi oleks väga selline poliitiline
Balti riikide vahel, aga see oleks juba minu toimus seal, kui alguselt see 2001-2002 enne kui see Ignalina tegelikult sulgemine toimus, et selle perioodiga oleks võib-olla jõudnud nagu kokkuleppele saada ja teatud asjad oleks mitte nii probleemsed olnud ja ma arvan, et näiteks selle tuumajama puhul me võime ikkagi mõelda ka laiemalt, et jah, seda tehaks mitme riigi nagu koostus, mitte ainult nagu Eestit üksikuna arvesse võttes, aga ma ütlen, et ma ei taha nagu sellest tuumajama, mul oli Oleg Raju oli üks minu retsensent ja tema väga valuliselt reageeris, ta on ühesõnaga Janno Reilin ja Oleg Raju oli kaks retsensentid, minu mõttes on mõlem, on Eesti energia nagu nõukogus istunud omale ja nemad olid väga valulikult reageeris just tuumaenergia nii-öelda ettepanek või on nagu see mõtte peale üldse, et nemad ikkagi leidsid, et see põlevkivi elekter on väga konkurentsivõimeline ja no ütlen, sellest tulenevalt ma ei tahtnud ka minu eesmärk oli ikkagi rääkida nendest konkreetsetest mõjudest, et ma nii-öelda tuleviku perspektiive väga konkreetsed nagu ettepanekud ei hakanud tegema, sest mulle puudub ka tegelikult seda vastav teadmine selle tuumaenergia osas, et ma olen kuulnud, et mulle vähemalt kui ma vaatan üks MTÜ tuumajamus, küll kes mulle tundnud, et enamus selle liikmed on reformierakondased, et mulle tundnud, et see erakond vähemalt küll võtnud selle suuna selle peale, et tuumajamus peaks Eestis No, siin võib tegelikult mõni sõna sellest nii-öelda nagu taustast öelda. Te nagu väga õieti ütlesite selle ära, et aastal 2000 millalgi oli tõesti hea võimalik. Eesti Energia kavatses siis osta Leedu ühte jaotusvõrku. Leedulased olid nõus müüma sellepärast, et nemad ei saanud oma elektrilisega arvestust ja on nagu nii, ütleme, uutest tingimustest toimimist nii kui käimuna, kui Eesti Energia seda ei suhtunud saada. Ainus küsimus jäi seda, mille kui Sauskas tolle ajal leedustari president või peaminister oli seal pidevalt oma eluval ametis. Tema püstitas ühe küsimuse, et kuna Eesti Energia on Eesti riigi omanud, siis Eesti riik peaks nagu omale mingi kohustuse või vastutuse võtma. Tema oli huvitatud sellest, et Eesti Energia, Eesti riik mingil moel tagaks Leedu tarbijate varustuskindluse, kui võrk on näiteks eestlaste käes. Tema lähenemine oli väga selge. No, Eestil, nagu tollal oli veel unikaalne aeg, oli see, et Eesti Energia krediidi reiting oli kõrgem kui Eesti riik. See on võib-olla, et maailmas üldse üks küllalt unikaalne saavutus rahanduse all. Aga Eesti riik nagu tollal ajal mingitel põhjustel ei suutnud seda nii-öelda garanteerivalt või mingit omalpoolseid kohustusi võtta. Ja siis tuli Brasauskas välja selle jutuga, et aga teeme siis need tühised uuma jaamustik, no nii on nii kindlime. Ja siis nagu sealt selle kolmi ära on õhim hea lõppes. No jah, aga noh, nüüd mingid võimalused on nagu tänases päevaks nagu lootuselt nagu mööda lastud, aga see tähendab seda, et nad tegelikult sükkene... Aga mis asja mööda lastud? No ma arvagi just seda Ignalina asemel tegelikult sellise ühtse tuumajama rajamine, sest tegelikult väga palju eksperid rääksid ka seda, et noh, lihtsalt seal on nii palju kompetentsi. Kui me räägime Eestis tuumajama rajamist, me peame tunnistama, et meil puudub see koolkond tegelikult, kes oleks selle teemaga pikalt tegelikult. Siin riigid valmistavad 10-20 aastat ette tegelikult tuumajama... Me tunneme ühte, kahe peale ühte inimest, kes on tuumajamas tööpäevad vähemalt. Just, seal oli tegelikult see vajalik, just nagu see oskus oli seal koha peal olemas ja noh, lihtsalt nagu raha taha ja olekski tekkinud ja mingi kokkulet... Küll ei taha ei seegis. Seal näiteks, noh, siin hilja aegu Malaisia teatas, et nemad hakkavad nüüd tuumajaama rajama, aga nad on 20 aastat teel tööd teinud. Palju inimesi on neile õppinud ja on töötanud muja tuumajaamades.